Oke di video kali ini saya akan membagikan tips bagaimana cara menambahkan mata pada koja ikan Jadi jangan di skip skip videonya biar tidak gagal paham Oke jadi setiap mata kita simpul Kita simpul atau rajut Nah seperti itu caranya seperti yang di video teman-teman. Oke, perhatikan baik-baik jangan di skip-skip videonya biar tidak gagal paham. Oke. Selamat menonton dan diperhatikan baik-baik videonya. Intinya setiap mata kita rajut atau kita simpul. Oke. Seperti itu. Seperti itu, oke. Okay. Nah, seperti itu caranya: cara memasukkan jarumnya, cara menyimpulnya, barangkali teman-teman mempunyai kreasi atau penemuan sendiri, bisa dikembangkan. Intinya, saya menyontohkan yang seperti ini. Oke, oke, seperti itu. Kita rajut lagi sebelahnya. Pokoknya, jangan lupa setiap mata kita rajut atau kita simpul. Jangan sampai ada yang kelewatan, ya, teman-teman. Nah, seperti itu. Nah, itu. Perhatikan baik-baik benang yang berada di coban atau di jarum itu kan sudah habis. Lalu bagaimana selanjutnya? Sudah pasti kita menyambung benang tersebut, teman-teman. Kita sambung dengan jarum atau coban yang baru yang benangnya sudah digulung banyak. Nah, caranya seperti itu ya. Itu yang tadi di coban sudah habis tadi menyimpulnya seperti itu atau cara menyambungnya seperti itu. Nah, itu perhatikan baik-baik. Jangan di-skip, skip videonya biar tidak paham gagal. Atau gagal paham. Oke, okay, oke. Okay. Nah, selanjutnya benang yang berada di coban baru Nah, itu benang yang berada di coban baru yang sudah full benangnya, kita masukkan ke situ. Nah, itu ada tanda panahnya. Jangan kebalik, masuknya yang pertama dari depan ke belakang, lanjut muter ke belakang terus maju ke depan, masuk ke belakang. Nah, seperti itu. Jangan di skip-skip videonya biar tidak paham gagal atau gagal paham. Oke. Okay. Perhatikan baik-baik. Benang yang dicoban tadi sudah habis itu yang ditarik. Ditarik sekuat-kuatnya biar kuat tidak berosot. Nah, seperti itu ditarik terus. Ditarik sampai itu terbentuk sebuah simpul. Dan pastikan kuat. Nah, setelah itu Benang baru yang dicoban baru kita tarik perlahan sampai kuat membentuk sebuah simpul. Seperti itu teman-teman. Setelah itu sisa yang di ujung simpul itu, nah itu yang saya tuding itu tadi. Itu dipotong lalu kita bakar biar rapi dan tambah kuat. Oke, perhatikan baik-baik biar tidak paham gagal atau gagal paham. Lanjut, dirajut terus setiap mata kita, rajut atau kita simpul seperti itu. Oke. Terus, seperti itu. Perhatikan, baik-baik. Oke, teman-teman. Nah, kalau sudah selesai, benang yang terakhir kita simpul. Nah, perhatikan baik-baik cara menyimpulnya seperti itu. Masuk dari belakang, setelah kita samakan kiri dan kanan tidak perlu pakai mal kalau dirasa sudah sama kita simpul dari belakang Shred Terus yang dicoba dimasukkan nah seperti itu tarik yang kuat Shred Nah oke okay. segitu saja kurang lebihnya mohon maaf semoga bermanfaat